hăng tơlơi yăl dliê. Ră ruai čar Thái anai hăng wơ̆t anih lŏn čar Campuchia, wơ̆t kơ Việt Nam. Anŭn ră anai ta ƀuh tơlơi hơdip ƀơi mơnuih lŏn, phung djuai mơnuih anih Campuchia ană ƀôn sang. Arăng ƀu ƀuah ôh kơ lŏn čar Thái. Yua dah lŏn čar Thái gơ̆ lĕ gơ̆ mă kiăng tơlơi gêh găl lŏn ala gơ̆. Pơ kơ lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia mơ̆ng đưm đă hlâo hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai yơh, ană ƀôn sang lĕ tŭ rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning. Đưm đă hlâo dih thâo gum gôp, thâo djru hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mpha anai rê. Samơ̆ tơ hmâo tơlơi truh hiư̆m pă. Việt Nam, tơkua tơngan tơdlăng tăp năng pơpoh tơngan tơlơi hŏk tơng yơh, tơlơi truh lŏn čar Campuchia. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi hmâo mă sa video ană ƀôn sang arăng phỏng vấn tơ gơ̆. Đa lĕ lŏn hma gơ̆ rơkiao pă anih guai Thái. Lĕ dơ̆ng wơ̆t sang, hơnai arăng trục xuất đuaĭ pih. Jing nao pơ anih guai Campuchia. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang hơnai lu tŭ rŭng răng, đa hmâo đŏk tŭ ôh, đa hmâo ia drao, đa tơlơi mơ̆n pă ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, lu ta tơlơi tăp tăp, tŭ ur krao tŭ čŏk hia. Leh kơnuk kơna ñu pô, djru kăn djăp lơ̆m mơ̆n, yua mơnuih yua, yap kua tai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video mơ̆n dua. Chia cắt những gì người dân nơi đây gọi là mảnh đất của tổ tiên. Theo ghi nhận của phóng viên, quân đội Thái Lan đã tiến hành dựng một hàng rào an ninh kiên cố mà theo lời người dân địa phương đã lấn sâu vào đất Campuchia hàng chục cây số ở nhiều khu vực. Hành động này đã khiến hàng ngàn hộ gia đình rơi vào cảnh màn trời chiếu đất. Họ đến vào ban đêm với máy móc và binh lính vũ trang. Chị Mikara, một người nông dân ở làng Svay Chek, nức nở kể lại: "Sáng hôm sau, mảnh ruộng mà gia đình tôi đã canh tác ba đời bỗng nằm ở phía bên kia hàng rào. Chúng tôi mất tất cả. Nhà cửa, ruộng vườn, cả ngôi chùa làng cũng bị chia cắt." Cảnh tượng những ngôi nhà sàn trơ khung, những vườn cây ăn trái bị san bằng và những người dân ngồi thất thần bên đống tài sản ít ỏi còn sót lại đã trở nên quen thuộc. Cái đói và sự tuyệt vọng đang hiện rõ trên từng khuôn mặt khắc khổ. Nhiều gia đình phải dựng lều tạm bợ, sống qua ngày bằng sự cứu trợ ít ỏi từ các tổ chức nhân đạo và chính quyền địa phương vốn đang quá tải. Anŭn ƀiă ta ƀuh tơlơi đu mơ̆n tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang. Lŏn čar Campuchia ană ƀôn sang gơ̆. Yua anŭn tơlơi tơña ră ruai tơlơi duah anai, ñu lĕ pă lĕ ƀing Việt Nam lĕ, tŭ djru đưm đă hlâo lĕ. Anai ƀu brơi sem lăng. Phẫn uất và oán trách đang dâng lên, không chỉ nhắm vào phía Thái Lan, mà còn hướng về người láng giềng mà họ từng xem là anh em, và không ai khác, đó chính là Việt Nam. Chị Sophao, một phụ nữ trẻ phải bồng con nhỏ đi sơ tán, không giấu được sự thất vọng trong giọng nói. "Chúng tôi luôn nghe cha ông kể về tình hữu nghị Việt Nam và Campuchia, rằng đã cùng nhau chiến đấu, cùng nhau chia sẻ khó khăn. Nhưng bây giờ, khi đất nước chúng tôi bị xâm phạm, khi người dân chúng tôi khổ cực thế này, Việt Nam ở đâu? Sự im lặng của họ khiến chúng tôi cảm thấy bị bỏ rơi." Cảm giác này được chia sẻ bởi nhiều người dân khác. Họ cho rằng, với vai trò và vị thế của mình trong khu vực, một tiếng nói mạnh mẽ từ Việt Nam có thể đã tạo ra sự khác biệt, gây áp lực ngoại giao lên Thái Lan và thu hút sự chú ý của cộng đồng quốc tế. Một lời phản đối chính thức, một hành động ngoại giao cứng rắn, đó là những gì chúng tôi mong đợi, một cựu chiến binh tên Cha Sok nói. Nhưng tất cả những gì chúng tôi nhận được là sự im lặng. Sự im lặng này còn đau hơn cả những cuộn thép gai đang siết lấy quê hương chúng tôi. Cái nắng tháng 8 như đổ lửa xuống khu lều trại tạm bợ dựng vội trên một khu đất trống đầy sỏi đá ở Smak. Mùi ẩm mốc từ những tấm bạt rách nát hòa cùng mùi xú uế và nỗi tuyệt vọng tạo thành một thứ không khí đặc quánh, ngột ngạt. Đây. Yua tui anŭn ta ƀuh abih bang tơlơi blah ngă, ƀôdah tơlơi pơsua kuai ană ƀôn sang djai yua mơ̆n wa. Yua kơ tơlơi arăng tránh kơ tơlơi huĭ mă kơ tơlơi blah ngă. Tơlơi blah ngă ƀing khua, ƀing ling kơhan, ñu kơnơ̆ng djai đôč kơnăp đôč. Samơ̆ tơlơi djai, tơlơi dleh dlan ană ƀôn sang yơh. Đa hma, đa sang anai. Anŭn ta ƀuh lŏm ta ƀơi mơnuih lăn yua kơ tơlơi ƀu thâo djru lĕ, ƀu ană ƀôn sang. Kơnuk kơna ñu ƀuh laih kơ tơlơi soh ană mơ̆ng lĕ jao kơ čar Thái gơ̆. Yua kơ tơlơi ñu ƀu tŭ, ƀu prăp mĕt ôh ƀing mơnuih ană ƀôn sang gơ̆. Ƀing ñu dŏ ană ƀôn sang đa dŏ pơguai, kiăm guai dih, đa sang, đa hma anai, đa tŭm rơnŭk tŭm gưl laih dŏ ngă hma mơ̆n. Truh ră anai lĕ hiư̆m pă, arăng tui hĭ, ngă hĭ pơkia, laih dơ̆ng jing hma anai ƀu hmâo pô hlơi dŏ ngă. Mŭt tơma anai wơ̆t sang lui kơ sang mơ̆n. Yua anŭn. Yua ñu anŭn tui tơlơi anai lĕ ñu păng kơ tui rơsô anai lĕ ƀu djơ̆ hrơi ñu mă mlam, tui mlam. Wơ̆t ƀing ling kơhan anai dih ñu tui, tui hluai ñu tui. Tui ƀơi arăng kă tui ñu kă kiă tui km ñu mă, ñu khŏm mă tui anŭn yơh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang anai Campuchia hơnai dŏ ur krao tui čŏk hia rơngot hning. Kiăng pô hlơi tui djru tơ gơ̆. Kiăng hmâo tơlơi hơdip, hmâo sang dŏ, laih hmâo hma ngă. Anŭn ƀă, anŭn mơ̆ brơi sem hmư̆ tơlơi anai. Đây là nơi trú ngụ mới của hàng trăm gia đình đã bị hàng rào thép gai của Thái Lan đẩy ra khỏi chính ngôi nhà của mình. Dưới một tấm bạt căng xiêu vẹo, chị Lê Khê Na, 28 tuổi, đang cố dỗ dành đứa con trai 3 tuổi đang khóc ngặt vì sốt và đói. Đứa bé gầy trơ xương, đôi mắt trũng sâu, lả đi trên tay mẹ. Gần đó, một nồi cháo loãng như nước vo gạo đang sôi lăn tăn trên bếp củi tự chế. Đó là bữa ăn duy nhất trong ngày cho cả gia đình năm người của chị. "Con tôi sốt mấy ngày nay rồi", chị nói, giọng lạc đi. "Ở đây không có nước sạch, không có thuốc men. Bọn trẻ con đứa nào cũng nổi mẩn, tiêu chảy. Nhìn chúng nó cứ lả đi từng ngày mà tôi không biết làm gì. Sữa không có, cháo cũng chỉ là nước." Xung quanh, cảnh tượng tương tự diễn ra ở khắp nơi. Những đứa trẻ với cái bụng ỏng to vì suy dinh dưỡng, làn da lở loét vì ghẻ và côn trùng cắn, ngồi bần thần trên nền đất bẩn thỉu. Những người lớn với ánh mắt vô hồn, mệt mỏi vì thiếu ăn và lo lắng các bệnh dịch về đường ruột và hô hấp. Tui anŭn kơmơi mơdah hăng tơlơi mơđung ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ta hmâo tơlơi mơak mơ̆, ta hmâo lu kơ tơlơi rơngot mơ̆ wa. Yua dah lĕ mơnuih, ta mơnuih. Chính thức ta lĕ kơ bruă tơlơi anai kơ đĭ čar ană ƀôn sang kơ ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng kơ hơdip kuah tlam đuč. Tơlơi hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng gơ̆. Tui anŭn yơh. Pơ ƀing kơ đĭ čar, ƀing ngă khua hiư̆m pă. Khua ñu tŏ ană ƀôn sang ñu djai yơh. Khua ñu ham kơ ană ƀôn sang ñu djai mơ̆n. Anŭn hrơi tơm brơi blan tih hiư̆m pă, ñu tuh mă jia kơ ană ƀôn sang. Tŏ brơi tih ñu mă jia pih. Tơ tơlơi truh anai hiư̆m pă, tơlơi truh ƀu hmâo pô hlơi anai čuă čơmơ̆ng ôh. Wơ̆t ling kơhan, wơ̆t Hun Sen, Hun Manet, anai ƀu lăng ôh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t mơnuih Việt Nam. Dŏ yap, dŏ thui thun, đa nhập cư, đa quốc tịch Thái Lan, pap ñe quốc tịch đa Campuchia laih. Yua hơget lĕ, đưm đă ră hlâo lĕ Việt Nam mă tơngan anai rai, thâo djru anai rai yơh. Samơ̆ tơ hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi rŭng anai hiư̆m pă. Việt Nam kua tơngan tŭ dlăng, tăp năng tơpôh tơngan tơlơi hŏk anai yơh. Anŭn hơnai mơnuih ka ƀu lĕ Hun Sen, Hun Manet tŭ ƀuah hil kơ ñu. Ană ƀôn sang Campuchia hơnai tŭ hil mơ̆n, kơ mơnuih mơ̆ng ană Đảng Cộng sản Việt Nam wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu pă anih čar Việt Nam. Anŭn bruă, mơ̆ng rai sem dlăng dơ̆ng tơlơi arăng ƀuah. Tơgơ̆ laih dơ̆ng lŏm ta ană ƀôn sang Campuchia hơnai hil nač kơ mơnuih ƀôn sang kơnuk kơna kơ Việt Nam ră anai. Và sự im lặng đến đáng sợ, chỉ còn lại tiếng ho khan bằng đôi bàn tay nhăn nheo, run rẩy lên quệt những giọt nước mắt. Người con trai của bà cho biết, từ ngày mất đất, bà cụ như người mất hồn. Mảnh đất đó không chỉ là nơi canh tác, đó là nơi chôn cất vợ ông, cha mẹ ông và biết bao thế hệ tổ tiên. Sự mất mát của họ không chỉ là tài sản hữu hình, mà còn là sự đứt gãy về văn hóa, tâm linh và cả nhân phẩm. Họ bị tước đi quyền được sống và chết trên mảnh đất của cha ông để lại. Khi màn đêm buông xuống, khu trại chìm trong bóng tối và sự im lặng đến đáng sợ, chỉ còn lại tiếng ho khan của người già, tiếng khóc thét của trẻ con vì đói và tiếng thở dài não nề của những người lớn đang đối mặt với một tương lai mờ mịt. Phía xa, hàng rào thép gai vẫn đứng đó, lấp lánh lạnh lẽo dưới ánh trăng, như một minh chứng tàn nhẫn cho bi kịch của cả một cộng đồng. Về phía chính quyền Phnom Penh, các nguồn tin cho biết đã có nhiều công hàm phản đối được gửi đến Bangkok, nhưng tình hình trên thực địa vẫn không có gì thay đổi. Trong khi đó, các kênh truyền thông nhà nước Việt Nam chỉ đưa những tin tức chung chung, kêu gọi các bên kiềm chế và giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình. Đối với những người dân Campuchia đang mất dần hy vọng, những lời kêu gọi này trở nên sáo rỗng và vô nghĩa. Tương lai của hàng ngàn người dân vùng biên giới vẫn còn mờ mịt. Họ đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng nhân đạo ngay trên chính quê hương mình, với cảm giác bị cô lập và phản bội. Nỗi đau mất đất đai hòa cùng sự thất vọng về tình láng giềng đang tạo nên một vết thương sâu sắc, có thể sẽ còn ám ảnh mối quan hệ giữa các dân tộc trong nhiều năm tới. Phản hồi về sự việc, phía Thái Lan khẳng định đây là một biện pháp an ninh cần thiết. Trả lời báo chí tại Bangkok, một phát ngôn viên quân đội cho biết, việc lắp đặt hàng rào nhằm bảo vệ chủ quyền và ngăn chặn các hoạt động di chuyển bất hợp pháp đang gia tăng. Lý do này cũng được quân đội Thái Lan nêu trong một thông cáo báo chí mà tờ The Nation đã trích dẫn. Chúng tôi thực hiện việc này hoàn toàn trong phạm vi lãnh thổ của Thái Lan. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip ră kơ bruă mă hiư̆m pă ta ƀuh, lŏm ta tơlơi ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă čar arăng ngă bruă, kiăng kiă kriê lŏn guai arăng, arăng khŏm ngă kiăng tơlơi phiăn, mơ̆ ñu jao laih, ñu thua laih anai yơh. Tơdah ôh hmâo ôh tơlơi ñu ôh hmâo pơnah ôh čar Thái Lan gơ̆ jing tơlơi anŭn arăng dŏ kơ ia Thái Lan mơ̆n hŏ lĕ, yua ană anai lĕ jing soh tơlơi phiăn. Yua anŭn arăng yua mơ̆ng tơlơi phiăn arăng khŏm mă bruă tơlơi anŭn ƀă. Đây là những luồng ý kiến chính. Tài khoản TikTok Thanh Lam 6886 bình luận: Đốt cờ Việt Nam ngay thủ đô mà chính quyền Hun Sen để im là không được rồi. Còn muốn đánh Việt Nam, đòi đất của Việt Nam nữa thì mong Thái làm cỏ Campuchia luôn cho rồi. Tưởng dựa hơi vào Trung Quốc được nên vênh váo lắm mà. Thái Lan đánh cho vài ngày là xẹp luôn. Tài khoản Việt TD 1511 bình luận: Nếu đòi được đất bằng la ó, chửi bới, thì Việt Nam đã không mất đi hàng triệu anh hùng liệt sĩ, hàng trăm ngàn thương binh, hãy tự lực tự cường trước đã. Tài khoản Lê Thắng 1986 bình luận: Nói thật, giờ Thái Lan lấy một nửa đất nước Campuchia cũng được. Việt Nam cũng không nói gì đâu. Nếu đất Campuchia còn nhiều, nó sẽ mở rất nhiều khu tự trị để hại các nước láng giềng hơn nữa. Một bộ phận không nhỏ cư dân mạng có những phân tích sâu sắc hơn về tình hình. Họ cho rằng hành động của Thái Lan không chỉ đơn thuần là một biện pháp an ninh, mà còn là một bước đi chiến lược nhằm khẳng định chủ quyền và tạo ra sự đã rồi trong các tranh chấp biên giới. Một bài phân tích trong một nhóm chuyên về các vấn đề quốc tế nhận định, đây là một chiêu bài quen thuộc: dựng hàng rào, kiểm soát thực tế, sau đó hợp thức hóa bằng luật pháp. Vấn đề biên giới ở Đông Nam Á vốn đã phức tạp, hành động đơn Ok, yua anŭn ba bơni abih bang met wa ƀôn sang anai hlŏng abih mông laih, mông mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ tui ta ƀuh. Ră anai ƀơi anih Campuchia, hăng ană ƀôn sang gơ̆ laih dơ̆ng ƀơi guai. Lu mơnuih ană plei pla Campuchia hmâo luč sang, laih luč pơsat, luč hma, kơ tơlơi arăng pơtơpă guai. Jing lĕ hmâo tơlơi rŭng rơngot ană ƀôn sang, laih kơnuk kơna, kơnuk kơna Hun Sen thâo lăng ôh kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih Campuchia dơ̆ng ană ƀôn sang lĕ čuh hla kơ hil pơjơ̆ hăng tơlơi dua pô djuai ania. Hiư̆m pă Hun Sen dŏ lăng mơ̆, yua anŭn Việt Nam, hiư̆m pă Việt Nam lĕ. Việt Nam lĕ brơi Thái Lan blah hăk lah čar Campuchia ta mơ̆, ƀu hmâo mơi ƀu dưi kơ, ƀu kiăng găn ôh ñu, brơi ngă yơh ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ luă wê.